Keyboard Bluetooth ala-ala vintage. Kalian pernah lihat mesin ketik jadul gak? Teknologi zaman dulu emang sangat menarik ya, dan tampilannya sangat elegan. Terkadang bahkan tidak dapat tergantikan keestetikanya dengan keyboard zaman sekarang. Tapi aku punya satu keyboard dengan tampilan yang mirip dengan mesin ketik jadul itu. Ini dari merek NYK. Keyboard ini didesain dengan tombol yang membulat, tombol yang dibuat agak tinggi, dan feel ketiknya mirip dengan keyboard mekanik. Keyboard ini bahkan udah wireless dengan dukungan 3 koneksi Bluetooth, bisa dikoneksikan untuk iOS, Mac, Android, ataupun Windows. Selain itu, keyboard ini juga memiliki dongle USB 2,4 Hz, baterainya dapat dicas, dan chargingnya juga menggunakan port USB Type-C yang cukup kekinian. Nah, bagi kalian yang suka style jadul, pasti akan suka dengan desain seperti ini. Untuk melengkapi setup kalian yang vintage, produknya sudah saya sertakan di keranjang di bawah. Untuk informasi seputar gadget dan teknologi lainnya, kalian bisa ikuti saya di sosial media di bawah ini. Terima kasih.